Napintas mo to'y balayo Basit balay. Hanggang napintas ti tsura na. Asinaw ti nang design dito'y ngay. Saklatan atatang. Amo matgayam tag design iti balay. Kastimot abalay ter aramirin na kita'y veterano karpintiraw. Natultulan ko lang ng itatatang. Mabuybuyak. Nay, nagpintas mo tayo na ita puraw apala nakapasanggir dita. Palayo na ita. Un tatang. Nanta buludak mampay. At napala aki di balay. Natukol nga mentay palamay. Sige lang tatang. Awan mutkit din ati pangusarak kita. Alaan nyo lang. Pausta ba kahit? Madlaw mait, anasingpot jay manugang ta. Asinaw ang manugang ta. Jay kabarbaro ang manugang ta Jay asawa ni Lina. Madlaw mo't ngamin ang nasingpot ni Fridaw. Damo pa'y lapan nakakita kun ko kat nadlaw kun ang nasingpot. Tanarispeto. Wan nga ron Sana kasi jay daan ang manugang ta. Anya adaan asasawambot. Katwan mait, daanin ata na bayagan ang manugang ta jay. Nakaimimot pa'y da jay babae. Manipon nagbali na manugang ta jay. Awan pa'y uray may sana bulod ko kinkwana. Ni Predo kat saan ang naimaot. Apay, anyaman ti binulod mo. Di kalagbain ngagbulod-bulod. Ay kat manugang tamad. Awan mo't sabsabalay. Pagbainak kumangay. Uray pay, basta kababain. Urayong pay mo't medyo bumayag basit ti panagdenada iti anak ta sa kaagbulod-bulod. Ay na, kanon to pa ngay. Itantan ko pa laang kat lakaya kaon. Inton na taya kaon, di dya kaon makabulaod. Bagbaga am jay amam Lina, tanay, rinugyan nan abinuludan jay asawam. Ha? Anyat kayat yung asawan nanang? Binulod na ngamin tay napintas apalayaw. Ang mga nudi namanin isubli tay jay. Katbay anyo ano dinan isubli? At dapay mo't tay may sa apalami. Duati palami nanang. Agruam day jay nga amayaw. Ibagam ijay asawam. Tasaan nga amin abuludan ti amayo kat itad na. Ibagam ti ugali jay ama manakaw. Sapay no saan ama pagbigyan kat sumabali ti ugali na. Aw-awatin nyo latan nanang. Gagangay siguro ti lumakayan. Ay na, ubing kayo pay laide. Talaga akas jayan ti ugali jay amayaw. Tila mabulbulod na. Inton kwan, dinan isublay. Tagikwaan nan ti buludan na. Isu nga ibagam ijay asawam tibilin ko, anak ko. Apay, ayan na jay dakkel nga plangga na nga binulod yu ide, tatang. Diyan anak yung asawak tinang bulod kanya yo. Planggana nga. Kat no nabayagan ngayon sublik day jay. Awan to pa insub-subliw. Day tangamin ti madi kanya yung agbulod kayo, ngamahan yung nga mo nga isubli. Han nga gaputan na sing padyanak yu kat bulbulodan nyo mataminan nga mabulod kanya na. Imot kakit di amanugang Sana kas ija asawa ni Lina. Naparabaw kan nasingpait. Adula amin data nga ibagbagayo. No kaya yung aot-otoan jay barbaro nga manugang yo, haan kanyak. May alis yu ayat alipuspus ko. Haan nga pulos. Suapang kakit di amanugang. Napaklan ka lang arudan nga imaut. Awan pa'y respitaw. Kasano ko mga respetuan ti kasta nga ugali yung ay. Awan matgamin babaen yo. Agbubulod kayo nga katugangan. Nakatumpong ka iti katapat mo Nagbastaw si pa nagsasaw na dyan manugang mau. Sinaan la kumangaminin nilandaw nga anak ta. Kasano asinaan na, kat lab na di asawa na. Kan adamot ngamin punto ni Perla amanugang ta. Agpay sumot ngamin, ano adda buludam, di mo amo nga isublay. Adaya, awan binulbulod ko kadakwada. Agkabaw sa ngamin na dya Perla. Ang mga nalipatan na latin ang ikabilan na iti planggana da. Ay, nalaeng agpabasol na dya babae.
Agpaili Lina, anak kaw. Agpawit ka? Ayun man tatang, tani, adar aramida. Kani awan masidan, agpawitak man iti 2 kilo a karnet baka. Sige, igmon ti paggatang kaw ta mapana kaon. Idagas kaon to'y impagatang ni Lina, Pridaw. 2 kilo a karnet manok. Ha? Sige. Agyaman kami, tatang. Nay, nagpintas mo't ta sandumon, Pridaw. Naggatangam dita. Ay, ginatang ko na ito. Dinapan kami di bagyo, tatang. Awan na yun nan. Ha? Duwati kastoy ko. Kaya tiyo aya. Oray buludak abarawk. Isublik tumat laang. Itad kon ka na kayo na dyan, tatang. Mabit lang, tayo nakalaan. Ay, umunag kayo pa ya. Apay a karnet manok ti ginatang na. Kat karnet baka mat di impagatang kulakay. Ha? Kasta aya. Amangan nalipatan na. Sige, tamapanak man ijay balayda. Inakdamagan. Amangan no na isukat na ti ginatang na. Nay, ket husto mo't jay ginatang kaw, anak kaw. 2 kilo a karnet manok. Ala, karnet baka ti impagatang ko tatang. Saan amano? Ay na, di mo ipapilit, Lina. Karnet manok, jay pagatang mao. Di nakman alilawan. Ala, naglawag mo't di imbagak a karnet baka tatang. Basta manok. Manok, Lina. Imposible yan natuloy nga ket sa anak mo't atulang. Kat, tay sukli nga rod ni Lina ngay. Itad mo na. Na, kasano nga dasukli na ket eksakto di inted na akwarta. Inabunwak pa'y nga rod ti 20 pesos ta kurang. Sobra di inted ko tatang. Apay ay nga ipilit mo. Apay, awan pa nagtalik mo kanyak nga ma'am. Di ka agungat Ibagbagalaang mo ni Nagalas Lina. ti ugali yung agina. Pagbalinendak pa'y nakusait. Saan ko nga ugali ti kasta? Nangalaam di ta sandom. Napintasan niya ba kahit? Barbaron samag. Wine, ta na minsan lakan mo inusar ni Prido amanugang ta. Ginawat ka ket inted na mo't adagos kanyak. Anya, ay nasaan ka lang agbubulod? Agdadawat ka pa'y karyo. Nagpintas ti sandok na Sa nga ribo ka no ti preso na dahito ta dinamag ka. Kuka ka no dahito yan bakit? Di ka laagbain. Apal mo na dahita. Tadi mo may tured ti dumawat. Ay, mabainak lang agdawat-dawat dita. Ay, awan ano agbain-bain ka. Anyat maganap mo nga agbain-bain. Apay, pada ka ngawan babain na. Napuskol tarupam. Umapal ka laay. Tadi mo nga min madawatan di may sa amanugang mao. Iswa pa nga manugang mao. Oray awan usara. Basta sa anak nga agdadawat, akasken ka. Ay sus, hang kayo nga agpaw-pawit ka ni tatang nukas di nga mapan ijay ihli abirat. Sa oran na kayo day jay. Kusit da nga katugangan ta. Ha? Agasam ngay. Nagpawitak idi iti bangos. Ta ipilit na ngamin nga agpawitak kano. Ta di magas ije balay. Iso nga nagpawitak iti 2 nga kilo nga bangos. Nga midisimang pat nalas nga tilapia ti ginatang na. Jepe mat saglala ka nga tilapia ti ginatang na. Ipilit na pay mat nga tilapia ti impagatang ko nga urayhaan mat. Anya? Iso nga manipud idin, hanakon nga nagpapawit kanyanan. Wanda dya nga katugangan ta. Kusit na dya. Ala, awatan tayo latan tikas di agalad na abirat. Amangan no pasit lati panaglakay ng tikas jay. Ay, Han! Tamanipud idi, Han pa'y nga lakay kat kasjayan te ugali na. Han yung gamin nga kanunungan te kasjay nga aramid na taagruam. Pampanoy-noyan yung matgamin. Nasingpot kayo unay. Ha? Ay, awan na, agruam day jay. Alis-alis na talipuspus yung ano kasta. Iso nga tubngaran, wano kontraan nyo te kasjay nga aramidan na.
Maditikas jay abirat. Free daw ba raw? Di mo usaran tayo motorsiklom ita. Saan tatang? Masadutak arumwarta nagpudot. Mabali na buluday. Inak ko mamakimitay iti senyor. Pagluganan mi kaninanang yaw. Ha? Ay katuwa na. Alaan nyo latang tatang. Uray tadyak pa'y matusaran. Pausta ba kay? Umay kalumugan na yung tama pantan makimitay. Ay manjak, mabutungak. San kamot nga expert nga motor? Inton ko na disgrasya ta. Nagla ka. Sanaya ka ang motor. Basta kumput ka kaday. Umunakan, ta sumaruno ag tricycle laklaangag. Baka mo ka. Paggastusan matyamaw. Iso nga raw na binulod ko to'y motor ni Frida tapno libre ti pamasahe ta. Basta ag tricycle lak. Mabutungak nga agang kas iti saan nga expert nga agmaneho. Sige, mapanak nga rodan. Ha! Karyo! Just kimot na yung motor. Ay, anyat ar-aramidem aya. Indong parmumutin di tapadir ta motorsiklo. Awan samat preno na. Timayab mutan. Ikaw, Ala ka! Nadadaulan ti sango ti motor. ikaw, tulungan na. Bakit? Ikatam tinay pandag kanya ka motor na rasam. Mabiit laang tamangayabak iti kaduak. Tanadagsan ti motor. Kumusta ni tatang Lina? Nasaya at matan lakay. Nablo ka no ti kanawan asaka na. Kun addagasgas na. Ngam impailot dan. Kunak ano expert ni tatang agmotor? Saan mo't gayam? Unay mat ngaminan ni tatang. Kasanungay. Pabayadan ta ka di ti damage ti motor. Saanan ta kaasidamit? Siyaklatan ti manggastos iti dayjay. Mababainak kan lakay. Paspasensya amla kumanggay amak ang. Wen, danag mon aya. Bayam tabagbaga akto ni tatang. Tapno saan atila bulbuluden na. Kano agbulod tumanen kan ka. Di mon pabuludan. Mabainak mo't ngarod ka ni tatang bakit? Basta di mon pabuludan. Nang runa no dagita luglugan, Fredo. Pangaasi. Intay makiriyon yun ijay lugar da kabagis tama nung karyaw. Kaano ay ateriyon niyaon? Into no may alawas. Ag-commute tayo atawa mo lugan tayaw. Ay, masadutak amapan nag-commute tayo. Ada ko mausaran tayo alugan Tauray siya tagmanehaw. Kawa mo nga rudlogan tayaw. No kaya mo bulodem tay lugan ti manugang mo ni Pridaw. Ay, way. Nasingpot na dyan manugang kaw. Sigurado, apabuludan nak na dyan. Sumurot kayo ang makiriyan yun kada tatang, nanang? Saan? Masadutak. Nagsuswapang mutla dagijay kakabagyan ni tatang yo. Ala ni nanang. Katagpay sumot. Gaputa nagbabak nang da. Kunamutlan no asino dan anag nga nga to at tao. Nagbaba ti pagkitkitaan da kada tao. Di da pa'y kat kasasao ti tao Dagitay lapada da abak nang ti kasasao da. Ala saan mat akapilitan amapan kayo? Mapan ati mayat. Saan mat ti saan? Da kayo nga'y, mapan kayo aya. Saan nanang? Masadutak. Pasensya kayong tatang. Ore kayat kayo pabuludan ngam saan mo't akayat ni Lina nga anak yo. Kan may sa awan lisensyayo apang 4 wheels tatang. Sa nabala ita ininayadag tagmanehaw baraok. Uray inayadan nyo tatang. Talaga asaan mi nga ipabulod. Apay nga, yakas na kayo matay. Saan kayo madasigod nga imaw? Tatang, saan amabalin nga agmaneho kayo iti 4 wheels? Tapang 2 wheels laeng, jay lisensyayo. No diyo kayat nga ipabulaw, saan laang? Na kayo lang ay at dalugan na. Adaw, ti mabulod dita. Ala ni tatang. Di kay kumamasasair tatang. Nan, pabuludan lakman nga raw diti pantalaon.
kamisita ken sapatos mo pridaw. Tay napintas Ala ni tatang. O sige tatang, pabuludan kayo. Abangam aparay, san kwa lugan dayta, lugan tay sa nga ilimay. Asinaw asa nga iliyaw paray. Tay gayem ti anak ko paray. Taga Manilan sa kanunay jay. At nangamin na pananda, iso nga awan da dito'y balay. Talo aldaw da iti napananda. Kaya't nangatang ay pabulawd. Ay, jak ibagbaga aparay. Basta abangam latan iti oras ang aribulaan. Agpaisaw paray. Wen, paray. Basta di mo ibagbaga iti anak ko abinulod mo Ay would paray, promise. Nagwapo pa'y mo na talugan. Nagporma. Ayun Oray saan ka agwapo no imanehom layta. Gumwapo ka. Ay alaman nga rin paray. Buludak inton bigat. Basta'y sublimadagos Tapno saan da amaamuan ngayong pabulod ko tilukan. Ay would paray. Isublik mo't lang ti malum na. Ang ada aya lisensyam para iti 4 wheels. Ay kada Dua pa'y ti pakitakin ka alisensyak no kayat mau. Tay daan ken tay baraw paray. Hello, Karyo. Ayan yun. Napaus na ba kahit natiliwak? Apay. Sigun ka na iti pulis. Karnap ka na, tay binulod ko alugan. Anya? Kanay, pagpabasuling dakmet tay nakarnaparak ka na. Kan pangmotor lang tay lisensyak. Anya? Ay nadaytan ti bagbagakan ka. Ay, tulungan lang bakit? Umay ka dito presentaw, itamit laang. Ikuyog mo da paris kaw. Kantay gayim ti anak ng akin lugan itim pagpulod na. Ay nagar-aramid ka alaklakayan. Makapa-stress ka talaga. Kasanungay mare. Sapay awanan di gayem ti anak ko. Nagpukawan. Anya? Kat kasano nga rudan? Si kangarod at ikuyugak amapan iti ayan ni Karyo, paray. Ay, awan amok nita. San ko matalugan na jay? Una, ngam si katinang ipabulod kin ni Karyo, paray. Pinaabangan pa'y ngarod iti sangaribo kano kuna nila kay ikaw. Ay, pasensya maray. Jak sumurot. Saan ko matalugan na jay? Jayakin lugan ati ikuyug mau. Tang jakmet ngaron ammo ti ayanan. Oray ti anak ko, di na ammo ti ayanan, tadi na kano makuntak. Anya, ay nahamang ipasubo mo't dayjay agayam ti anak mo, paray. Basol mo't lang ni Karyo Pinilit nakmet ngamin. Kat imbagak lang aruda na saan ko alugan na jay. Ang impilit na mo't latangami na binulod. Tulungan na anak ka. Anya nga tiaramitak. Mabalod akong betay. Di kay madanagan. Taas asikasuwanan ti abogado tayo ti amin. Ada abogado tayo. Kat kapilitan amangala tayo Takasapulan tayo kat nga ron. Ya kaya ti mabalod anak ka. Iso at tulungan dak ko ba? Mare, ada na pinta sa damag nga umay ko ibaga. Anya dayta, paray. Nakitinulong ti anak ko anang sapol iti gayem na. Ket natiliwag ti pudno akarnaper. Ay na, agyamanak. Naimbaglakit din. Ay, agyaman nak. Kunak no mabalod akaw ni tiagnanayaw. Pag nakmam dayta napasamakan ka, Karyo. Dayta kinalaing mo nga agbulod tinangirubukon ka. Uwan nga ron ba kahit? Ay, babawi ka ng bulod iti dayayan. Mangilawlawan. Anya tinaadaw mo nga adal iti dayta napasamakan ka. Kilatisag taon ti buludag.
Masapula sigurado ka na imbag no legit mo't lang. Kilatisan nga. Adda pa'y la planom nga agbulod iti kumkumpurmay, ah. Ha? Di ka pa'y la nadidigra. Ala ba kahit saan ay? Diya ako nagbulaw iti urayan niya. Promise. Rumbang lang. Ano di ka agnakam, makaamukan iti biyag mo. Saan da kan atultulungan no natangken ti ulom. Uwin ba kahit saan na pulaos? Agkari ka, karyo, ah. E karim, adi kan agbulod iti uray anya. Uray kabasitan abanag, dimon buludan, nga ultimo dagom wano lanlan sa dita, di kan bumulod, nawatam. Ha? Uwin ba kahit promise? Sige na, ananang. Kuyugandak manan nga mapan iji balay da Glorio. Kailiw kong di asawak. Ay ayatak nga perperme. Nagbabawiak matan di inaramid ko idi. Namitlaw na nagsubli-subli tayo dyan balay na Glorio, Maya. Agam talaga, di nakan kaya. Di mo nipilit ti bagay, ijay asawa, manakaw. Apay nga kasjay mat ni Glorio. Nagbabawi akmatan. Nailaw anak lang, idi. Nasulisugak, idi nagtrabaho iso na iji adayo nga lugar. Apay nga anak nga ikan, iti may sapay nga gundaway. Tapno makabawi ako, mamat kanya na. Talaga siguro, wana sakitan. Kapo iti panaglalaki, biday, anak ko. Aminado akmat nga nagbasolak. Sige mapantayo, tada kayo ti makisarita kanya na. Ay, mabainak sa anak ko. Abangan do ko na adagulita. Ay, tinasaya. Kasaritam ni tatang ba? Dahil sumati ko yung mapapanijay. Ha? Parang isaw, tidinggin. Wando patsin na. Kaya't nga tamat ni tatang. Kaya't na siguro. Basta ay aywaw. Ay, mabainak. Si kanti mapanno kayat mo. Namin anumit tayo na nagsubli-subli kayo ijay. Hindi na ka maawat di asawa. Ipili mo kitibagim kinkwana. Sige na tatang. Tadalaang mat nga agkidawak kanya yung iti pabor. No apay ba't ngamin alag lalaki ka iji ah. Nya ngay, di apitom itan tibunga ti aramid mo. Naglabasan dayjay. Eh, Nagbabawi akon. Nailaw anak lang mat. Nasulisugak ta kanayon kami ngamin nga mabuartak idi. Dagi jet umat ko kumarek nga sungsong. Ish. namin ano nga may na binagbaganda ka. Adi ka makikuyog kadagijay ababay. Tagarangganjang dagijay. Ngam natangkemit ngamin ti ulam. Nya ngay. Husto ka di matan. Tatang. Hanyon nga isid-sidir dagita tanalpas nga rodan. Tikit di kumapan nakaornos ti nagbatan may nga agasawa ti panunutan tayo. Kay tagpakpakaasyak nga tulungan dak. Hey, ninanang mo tayo bang? Isuti kuyugam ama pa ni Jabalay da Glorio. Da kayo mat ati kadwak. Takaslahan nga kaya ni nanang ay ayaw ni Glorio. Barang da kayo ti makay ayaw kanya na. Unuhaan talo tayon nga mapan. Mabainak. Mabainak maya. Da kayon timapan iti inam no kayat yaw. No di na ka ngaming kayatin na kibaybay abaw. Di mo ipilit na bagay. Sige matan tatang. Pangasiyo. Ay, nagsangsangit man ang jay anak talakay. Ngaro da. Pagpakpakuyog kanyak ng mabainak. Apay no pagbigyan ta ni Maya. Kasi ba't jay anak ta? Uray talo tayo amapan makisarita kang ni Glorio. Di na nga rod kayatin. Ipilit na kitibaginan. Namin adong anapan kayo nakisarita. Saan? Wan, ang parang sikat makalukoy kang ni Glorio lakay.
Si Kamel, ti makisaritakin ko na. Ta kuyugan da ka. Ay, pagbigyan day anak mo, taka si Mait. Masa si anak no kasta ngagsangsangay. Uy nga raw, nag-arami tumi nga ming. Nagbabawian na, tinaramid na, lakay. Ikan tayo kumama, titigundaway na ngagbalbalew. Isungala na lan, nagrupwat kan, ta kuyugan ta, jay anak ta. Naimba nga oras mo, Gloryo, baraw. Adda kami manain. Umay kami man, Gloryo, baraw. Ay, mala, sumrag kayo. No, tigagarayaw kat umay kayo makisarita. Tapos nagsinublan kami kin ni Maya. Ladingita ka, ngam awanin tinamnama. Arami dakmat amin nga kabaalak nga mangpanak na kanyang nga nagbabawi akti nagbasulak, Gloryo. Ikan na kumamat itigon daway ko nga bumawi kanyam pangpangaasim. Noon niya man tinagbasulan ti anak May. Dayjay kit nagbabawyan nan baraw. Kit no may kampay iti may sa agundaway. Pagyamanan May. Pasensya kayong tatang. Ngam narigatin ngay sublitin na palabas. No pamakawan, uy, may pay ko kin ni Maya. Ngam no ko na yung agsinublan kami. Adayo siguro na mapasamak ti kasta tatang. Anya ayati kayat mo nga aramidak, Gloryo. Ibagam ta aramidak amin nga kabaalak tapno maawat nakla ang manan. Narigat nga rudin ngay subliti amin Maya. Napukawan ti panagayat ken panagtalik ko king ka. Ang kuha kabalan nga mapukaw ka kanyak, Gloryo. Ay, hayatan ka unay. No kasta. Talaga nga awanan namnama, Gloryo. Awanin nanang. Pasensya kayon. Gloryo, apay no ikampay ti may sagun daway ni Maya. Awan ganas ko nanang. Kay, tanya nga rin ti plano mitangay. Ta sininamon ni Maya. Di mo ko na mga asawa kay ti sa balay. Ay, di mo rarami dun ti kastatan nagkasar kayo kan ni Maya. Ha? Nagsina kami mo nanang. Uray, pay. Agbasol ka lang no mga asawa ka manan. Ka nagkasar kayo nga road. Numakisina ka kang kwana, di ka mga asawa iti sa balay. Aglaklakay ka asina. Nya. Isuan mo siya tisi ka, tangay agpakpakawan mo dya sawam. Apay nornusan yun di amin kada kayaw. Apay ti kunam nalakat agmay maysa. Nanang. Nariga, tawan kadkadwana kunam sa. Nang runa no kumapsukan. Sana pa nang idaw-dawat ngam kasanaw nagsakit ka. Asinon tungay ti mga sikasukan kanwawanak taon. Ige asikaswag ti bagik Ay, sos, kunamla ti kasta. Tamok at ti pride mo ti rumingring bawkang ka. Mawatak ti rignam, talino ko nakakangaro dya sawam. Ngam panunutem ti masakbayan nyo anak ko. Taula ang madya sawam, amakarami di ti basol. Katangay nagbabawyan na ti nagbasulan na. Apay no ikam iti may sapay agundaway. Ulita kanak ko nariga tag may maysa. May mayat jay adda ka binadang na. Maya, itay pay lang agun unay ti cellphone mo di tarabaw ti lamisaan. Sumbata man, ang mga no emergency mo na ita. Han nga emergency data. Baka dagi manan artak nga ako kumarik dagitan. Ay, sino aya data? Ha? Kita am to cellphone mo. Kita am to yung mawawag ni Gloryo, mate. Ay, yung adagos! Hello, Gloryo? Apay, awanin planong nga gawid dito'y balay, Maya. Anyat kayat mong asawan? Agawid ka na.
Agnag kalita balay dananang kang tatang mo? No kasta, napakawan na kon. Mawat nakman ng Glorio. Wen, ala, agawid kan. Bye. Sige, umaya kon, Glorio. Na, anyat imbaga na anak ka. Ay, nananang. Pag-awi din ako ni Glorio, ay balay na. Agdan na kami manan. Sige, agawid ako na. Ay ka, dagiti nyawid mo akawus mo ngay. Kan dagiti ululas kan pungpungan mo, di mo nala na ya. Da kayon tunti mga impake kadagi jay. Umuna akon nga gawid. Ibagayo ka ni tatang ta isa runo nang ay umay niya. Bunagan nan to amin. Adniya! Salamat nga talaga ta pinakawan na kon Glorio. Maurnos tamatlaangan ti amin kanyata. Ika pa'y unag kampante. Kasan pa'y la 100% ang napakawan kamaya. Ha? Datang aminan ti pagpispistahan lagi ti tattao. Ti panagsinata ti tupikuda. Isotap no agsardeng dan asumanao. Agsinublantan. Ay, kunak no totally nga napakawan na kon Glorio. Di ka mandanagan. Tanya ti ammom. Ang mga nubaya ti panaglabas ti aldaw ket ininot mutla may sublik ti sigud arik nakeng ka. Ngam, oray basta adalat tarik nam kanyak Glorio. Wen, adda. So di ka madanagan. Glorio, nakaluto akon iti pamigatan ta. Bumangon kay tanta mangantan tani sumrak ka pa iti trabaho. Sana kasumrak iti trabaho Maya. Ha? Apay, day off mo tadta? Saan? Masaduta kong nagtrabaho. Ni, apay ngay. Sayang aja trabaho no ag-ikat kan. Ay, maduntilangan ko iti trabaho ko. Manipod ginuliban na. Diya akong naikonsentrate ag trabaho. Ha? Siga mo lang ti makagapo. Nakapay akastuyak. Awanan ganas kong agtrabaho. Aglaladuta kon. Sorry manan Glorio. Iso si kamot at agtrabaho. Agsapul ka iti trabaho, Maya. Sige nga rod no kasta ti kayat mo. Si kati matungpal, Glorio. Jay mo kano anak tad ti agtrab-trabaho lakay. Jay asawa na ti para balay. Ngay, apay, nagikatin ay iti trabaho niya. Uwin kano ka raod. Ay, apay nga kas jay. Nabaliktad mo ti sitwasyon. Kaya bayam saan mo't mabaling agreklamo dyan anak ta? Tagdadatamot nga impilit na tibagi na kiniglorio. Una, nga misuma, tinang paawid kan ni Maya di balayda. Napilitan la siguro day dayag. Nangrula ka ipadlaw mo ni Maya. Pagpatpatayan na launa dya sa awala. Iso at dumakil mo ati ulo dya maisan Ay, agbalin sa mo takaasi jay anak tak iti sidong ti asawa na iti may kadua agundraway. Nagsubsubli pa ilang amin. Di na lang arod kayat ideng. Ay ka, napakawan na sigurong na pinagawid na mo dun iti balayda. Amom lang Dayjay mo kami na Maya. No nya naknakan na. Apay naglalaki ideng. Nyalala, di mo sidiran ti anak ta. Nailawan nga ron mait. Kan nagbabawyan na ati inaramid na. Nasulisog lang dayjay. Tanay barkada ngamin kadagiti lalaki raw barkada na iday. Natangkin tubat ti ulo na. Di na mo ti mabagbagan ideng. Kanya nga ita. Nalala, di mo sang kalagip tinapalabas. Tanalpasan dayjay. Ag-move on tayon lakay. Nagkapgapwam Glorio. Awan pa naluto, iso nga siya kung tinagluto. Di ka pa nag-ininaw. Iso nga siya kung natin nag-inaw tadtay. Napanak na ki basketball. Nasayad mo ita nagluto kin naginaw kan. Hindi ako mabalin tagig gamiti danom. Tanabanugak. Ang mga numapasmaki di. Ay, unay matanan. Kasta nga ka na yung tararamida mon. Inal daw nga awang kahit ti balay. Umununa akpe nga makasangpat nga agapo iti trabaho.
Di ka pa makatulungan iti trabaho ito'y balay. Awan lang arod trabaho mo. Tumulong ka matangag trabaho ito'y. Nita, nangalaam iti swertim akong direklamo, Maya. Ha? Awan ka rin bang amang sirsermon kanya ka? Tas ikati makagapo, no apay anapukaw ti trabaho. Glorio. Naawan ti ganas ko. Gapo iti panaglalakim. Ha? Apay, iti siyak tagtrabaho. At daya nang mukha niya ka reklamo. Awan, Maya. Iso nga itata si kate at trabaho na. Aganos ka. Di ka sumanao. Taga pumutlang ita arabid mo. Iso mapaspasamak ti kastoy ita. Nay, adda ka matlagayam dito'y store, Glorio. Nagkapuak iji balayaw. Nakalukat. Simrok, dagijay manok. Agkaiwaran ti rugit day jay. Kanjay lababo yaw. Napumpon no iti sana naugasan na plataw. Kanuray dagitay kalkaldiraw. Saan na nakaluban? Iso kinalubak kitayan. Ururayak dagiti babaros nanang. Tamapan kami makiliga iti basketball. Ay na, rimwar kay di balayaw. Adi ka man lang nagidalima nagmat. Trabaho ni Maya dayta. Ta iso ti babae nanang. Wen nga mamumet ngagtrabaho di asawam. Mabanog nga sumangpet. Nga misupay lati mga ramid kadagita. Kat anusan na talaga kasta. Tamadama pa'y lati panangikaro na iti basol na kanya. Aniya? Kunak man no napakawan maun. Pakawanig to na ikaro ng tinagbasulan na nanang. Ay, unay kan aya. Pinagsublim pa'y lang aron iti puder mo no kasta mo ilagayam taramidam. Di ka lamasya ni di asawam. Apay, iti siyak tagtrabaho. Naasyan aya kanya saan? Taginuliban nak nanang. Inbarbarkada na ti kwartamay. Ay, nagbabaw yan na matday di nga inaramid na. Well, saan akas ka rin na malipatak day dyan nanang. Tanakatatak dito'y panunot ko. Ang adilinoto mamasida Maya. Ay na, nabartak ka manan. Unay matikas tang araramida mo, Glorio? Di naksermona na. Di mo kahit ti makaramang kanya. Ala, sumrak ka nga raw din. Laglagi pam. Adi ka pulos nakaraman kanyak iti ginuliban nak Maya. Ta inlem-lem mga nak ide. Iso adi naksersermunan akasta. Ta mga numatibab ka. Glorio. Siguro malaglagip mo pa ilang jay lalaki man niya. Uno, agkit-kita kayo pa ilaang. Awan kinapudno data. Nabayagan nga pinutad mi ti amin kanyami. Oh, imposible Mo, adda pa ila ti komunikasyon nyo. Lalaki raw. Atap mo lang data. Kan nagbabawya kunda dyan ngay naramit ko idi. Lipatan ta ko man ti amin. No kahit mo malipatak tinaramid mo, Maya. Baybayan na kita kahit kung aramidan. Di naklapdan Maya. Di naksitain. Di naksermunan. Nawadam, ha? Nay, apay kasta tilanggam nga imbay dito'y balay, Maya. Saan nga nag-awawid ni Glorio iti duwa nga aldaw nanang? Anya? Ayan na kanungay. Diyak amo Basta ko na nga agawid to kano no kay kayat na. Nay, apay nga kasta ti araramidon na. Awan lang aro din trabaho nan. Kasta pa iti aramid na. Ay, uwan nga rod An kumot ngamin nga mabalin nga sitaan. Taag unget. Isidir na ti inaramid ko iti kalabas no sermo na. Anya? Ay, no kasta mo lang. Panawa mo. Ay, haana. Kakaiso na nga inawat nakmanan ije balay me. Amok nga maisublin tumatlang ti sigud nga linangan me ken ni Glorio, nanang. Ika, kasanaw no kasta ka na yun. Kasi ka lang nagsakripisyaw, anak ko. Basta. Mangnam na maak nga agbaliw tumatlaang di asawak, nanang. Maya, adda kadwa kasi mangbait. Ni Olivia, gayim ko. Hello, Manang.
Naimbag nga oras mo. Ah, ni. Sino nga, Olivia? Gayim ko nga rod. Mala, sumrag kan Olivia. Maya, mangisagana ka iti merindaan mi kin Olivia. Maya, dalusam ti bangir asilid tayo ti pagturugan ni Olivia. Anya, apay nga maturog itoy? Awan pagturugan na iya nga sa balik. Agyan dito yun ni Olivia. Tagtrabaho di ili. Pagkabangag ko ma, nga maurasanan. Kaasimot. Anya? Iba ka man tagpaso kanyak, Glorio? Imposible nga gayem mo lang day nga babae. Babae samat! No ibagak awan, agreklamo ka, ha? Ulitak, Maya, no di mo kayat nga isidir ko tinapalabas, di nakpakibyangan iti kayat kong aramidan. Kat, anya ti kayat mong asawan, agyan ito'y balay ti babaem. Kat siyak ti mangbiyag kanya yung. Natural! Laglagi pam! Apasot pa'y laang daytoy ti panangikarom iti nagbasulam kanyak. Ay, hanan! May baya mo na nga karo-karo. No hanak nga mapakawan, halang. Isuntumat langahan mo nga malipatan tinapalabas. Pumanawak langan ito'y. Adaking ka dayta, Maya. Desisyon mo dayta. Malaala, husto na dako. Di ka nagsagay. Aklunam laagain ti kasat mo iti asawam. Tako naman, ano si Tam kat isidir na tinapalabas. Mabalin mo nga idarom ida anak ko. Ha, lantaran ti pananggulgulib na king ka. Idarom mo dyan sawang. Hanan. Ta sigurado nga isidir naman ang tinapalabas no kasta taramida. Bay-bayan yun Total, napanak-nakak nga hanak nga napakawan pa lang. Tay di nagsubli aki je balay. Natamnay lata kanyak. Hanan nga kasla idi. Ay ka, tara Magambo ka nga raw danak ko. Awatak lang ang tigasat ko. Kan basol ko matlaang. Siyak team mo na nga nagbasol kanya na. Nanang, pakawanindak ko ma. Nay, apay ngagsangsangit ka simbang pait. Mala, umunag ka. Nanang. Anyat sangsangita maya. Ari kapon nyo to'y tiyan ko Nay, nagbukol. Apay anya dayta. Sikog ananang. Anya, masikog ka. Asino, tinakasikog kang ka. Engkoyog mo kumaan nagawid Di yun namnamaan day jay. Taintarayan na ko nanang. Anya. Adamat gayam sigod anobya na. Di na yung bagbaga kanyak ti kadat nobya na. Anya. Engkamat mo kumatibagim tamasikog kan. Sikat irumbang ngay kasarna. Tanasikugan na ka. Diyak mabalin nga ipilit ti bagikan ko na nanang. Jay nobya na ti pinili na. Kasano nga rodaytan ngay? Awan may parang mo nga matasikog mo dito'y lugar tayaw. Anyalat sa undag iti tao ngay. Ibagada disgrasyada ka abalasang. Kat, anya nga rod. Pudnumot nanang. Ay, sana mabalain. Jack kaya tamachismis ka. Pagpiestaan da ka na dagiti chismusa dito'y lugar tayo no kasta. Aduman ti may bagbagadaan no kwa. Ay, imala iti inana. Kung kunadan tumanoin. Takasta ka nga ron nga awan na daklam nga amam. Taintarayan nak mag-idi dya amam. Unay ka mangaminan. Apay ayati kang pampanunaw to. Amom may tinaglabasan ta. Apay nga yung palubos mo akasta ti pagbanagam. Sorry nanang. Nailawan. Ay, kasano nga taday tuyan. Ay, diya kaya ti may babae. Di mo lang amin pinili mat tinakirelasyonan. Anya ka mat tinalis. Saan nakarumrumor dito'y balay Tapno saan da ka makita dagiti tattao. Mabalin nga rod mat ayati kasta. Masapul ngagpa-check up ka. Masapul nga iwan am tasikog mo tawan am mo dayta.
Nanang. Ay, anya nga tayo tinasaya at maramid. Ay na, makulkol ti ulaw. Mala, manganan. Nakaluto ako na alis. Wan nanang. Nagpatnag ang nagpampanunutak. At dapamuspusan, wagas. Tapno saan ka may babaen. Ah? Anya pamuspusan nanang. Masapul nga dapagparangan ta nga amata si Kugmaw. Ha? Asino kumangay? Adama mo ki jay ilay. Lumakaya na baro day jay. Aglaklako iti balot. Anya? Tila mapampanunot yumat. Pagparangan tala ang mat. Saan kayo mga agkaibda? Wanuan niya pa'y dita? Paumayan ta dito balay. Anya? Saanan ang masapul nanang? Anak ko, no maamuan dati ka sa saad mo, sigurado ako na undang ay minaka. Ba nag-ajak kayat adenggan? Ay, imina, agbadada, disgrasyada. Kung kunada na, ay jak kayat ti makangagitikas ta. Ang mga nuuman ay lapak apa akto daytan. Isatap na awan makuna ti tao, agsapol ta ita agbalin nga ama kampay ide ta si Kugmaw. Nanang. Siyak ti masuro ti tagundaway alays. Sika makagapuno apay nga ramidak ti kastoy. No di ka kuma nagpaspasikog, di awang kuma ti kastoy aparikot. Balot! Balot! Umay ka man ditaw! Anong tigatangan yun, na? Ikan nakitidwa. Kanak dito yan. Ang kabayatan ti panangan ko. Adaman ibagakan ka. Ay, anyat nagan mo tayan? Amarilyo, na. Amarilyo. Nagpintas pa'y gayam tinagam mo. Di mo baak ka? Ha? Ay, ni nanamag. Baruka kung ayaw mo't tapno sana madlaw. Adto yung tibalot, na. Ay, agyamanak. Aywan, kaya't mo ti extra income amarilyo. Sideline. Ha? Ay, uwa na. Anya nga, sideline na ito. Saan ka marigatan iti daytoy? Awan ti aramidem. Saan ka ngagtrabaho? Kuyogam laang janak ko no kas jarum wari je balay. Kan umay kalag maramarang mangi je balay no kas je awagang ka. Ha? Agpamarang ka nga ama ti sikog janak ko. Tapno sana chismisan dagiti kalugaran me. Tapno saan da nga ibaga a disgrasyada janak ko. Anya? Adayamot kasta. Ada, ano kaya mo? Tangdanan ka, 300 ti may saldaw. Ay, nagbasitan nga eh. Mataktakak pa eh. Pasaray hapdila ang mo't. Tama biit mo't lati pa ng kuyog mo itanak ko no kas diyama pa nagpa-check up. Makalako kan tupay numalpas. O na saan nga ta? Apakadadaulan ti reputasyon ko na ita. Saan? Talalaki ka mo? O nya, ibagam no kaya mo? Tano saan agbiro ka kiti sa balay? Sige. Pagbigyan kayo, na. Naimbag ko na, tasuki kayo. Kababa, inumot ka na kayo. Alay, singkag pa-check upin ton bigat ije health center Kuyugan da ka di nanang. Wan, kuyogan na ta na amarilyo. Ha? Asino nga amarilyo? Katay tangdanak nga agparang nga mata si Kugmo Anya? Gwapo? Dayta! Dayta kinausam mo iti gwapo, iso na si Kugang ka. Linoko na ka. Nanang. Gwapo. Gwapo man kan saan, awan maaramidam. Basta sumurot ka latan iti kayat ko mapasamak. Tadyak kayat ti makangkangag iti sao. Kat ala makaamu kayo nga rod, nanang. Naimbag nga oras mo, ading. Pakaragsakak ti makaamamukin ka. Ay, siya kayam niya amarilyo. Sukik ni nanang mo iti lakok abalo. Agtugaw ka biit manong, taayabak ni nanang. Nanang, ayan nyo. Wan, umaya ko. Nala, mapantay nga rodan. Tadamot tan na amarilyo. Nagamam mo kayon? Wan nanang.
Anyamat jay pinili yung alalaki ngay. Kat no nagwapo ti ama to'y sikog ko. Kadam itsura ni Amarillo No para kanya, gwapo ni Amarillo. Agpili-pili ka pailaan kat saan mga agpaypay so anubium. Una, ngamanyalat sa wandagi ti tattaon ngay. Ang mga nuko na enda adyak man la nagpili iti nagbalin anobyo. Oranyat sa wanda ditan Tinapatag at damay parang mo nga mata si Kugmaw. Alaki din, mapantayon. Ni, nakiasawa ka magaya manalis. Ay uwan Risa. Ay wan Risa, dayjay man o asawa na Jay nakatugaw ijay ruwar. Isugayam. Taga ano nga di asawa malis? Kwa. Ay, taga kabang ibang nga ilay, balasang kaw. Mala, di mon interview ni Alice, ta nasakit tingipan na. Iso asa ano na yung agsasauday ta. Tinapatag, na itudunakan kan no asino ti ama ti sikog na. Mala, umuna kayo na magna, ta sarunwan kayo, Amarillo. Kibinam ta anak kaw. Wala na. Ay saanan? Apay, masapul pa ilang agkibin tayo. Magnatalatan. Ay, sorry ading. Agtungtong palak lang tibilin ti inam. Mala, uray di kay nga ron nagkibinan. Basta ginasidag kayo ang magnatanay. Malabasan tayong ti store. Mala, agin na si dagtaamag na ading alis. Anyat mismiso utam dita, Alice. Apay, di mo kaya tararamidag. Agsaw ka. Sana kasta na kami suot kalatta ditan. Di mo kaya tararamidag? Di yung mat ngamin pinilpili mo't ti pinagparang yung nga ama to'y sikog ko. Tay kumamot katairanan Kanatarmo ni Amarillo. Anya pailat sa pulam kang kuana ay Saan mo? Ay, saan kang kaangam siyak na taer iti panagkitak. Di mo amo ti mangkita iti nataer. Ay wan, kasarjay kasinsin mo inton bigat. Mapantayo ayaban tamanan ni Amarillo. Tapno da makita da nga amata si Kugmaw. Uray saanan nga umay day lalaki. Ay paumayan ta. Tapno da makita da gidya chismosa kakabagyan ta nga asawam. Jak mapanan. Dakailat mapanan inton kasarnanang. Anya, saan amabalin? Umay ka, tanay. Namuandan ama si Kugka. Damdamagan da ka no asino ti asawam. Iso nga ikuyog ta na Amarillo. Tapno da makita da nga asawam. Kampay ide. Taga ano nga jay asawa ni Alice, Marisileng. Taga kabangibang nga ilay, pare ka naur. Andiyan trabaho na nga ay. Mangup opisina. Ngam gapoy iti kinagagana. Ag side-sideline ngaglaklako iti balawt. Ay mayat at nagagut gayam. O kahit kano nga iti kasar. Madanon tulat ta, paray. Isaganaan da kanupay nga minanay bagday ta. Katwin narigat tagkasar no bitin ti kwarta. Nangruna kat ado ti tao di ti lugar tayaw. Ay wana, pudno takunam paray. Adan to na po kaw maray. Kat maragsakan para ijay anak mau. Ta saan anay tulad ken ka. At least, adama ko na nga amatisikog ni Alice. Nga oray saan da pa yan nagkasar. Sige, panawan ka dito yan pare. Tanay adapay gayang papanak. Sorry maray. Nasa aircon samot ng tiriknam. Awan maday nga intensyon ko. Sorry mari pasensya ka niti panagsasaok. Kauray siya, kagurak metla ti bagik no dalduma. Tatila maisawsawang kuno kwa. Diyak mapupuutan. Nanang, aga nakaksan. Ang sikalan ti tiyan ko. Ay sus, kasano day tuyang nga? Isapay jak na isagana dagiti baluna may ospital. Mapantayon iti ospital. Nagsakit una yan ti tiyan ko. Sige, mabait lang nga ron. Inak mang ayab, iti pangiluganak ka anak ko.
Hello, Amarillo! Sa dino tayo mau? Adak diti balay. Or-urayak ti awag yaw. Tanay, awan lakok abalot ita. Ayaban na kadimanayon? Wan, umay ka ita dito ospital tanay naganakan ni Alice. Ay, sige nga na. Umaya ka na, Kaus. Ang agbantaya ka day? Wan kadwa ta anak ko dito eh. Agawaam, taurayan ka sa aktor umwaran niya. Asino nga'y timbagam nga amata si kugmo anak ko. Kat, jepod no nga ama na Alangan ani Amarillo ti ibagak nga ama ti anak ko. Ay, sa bagay. Di da ka maamam mo dagiti nurse kan doktor dito eh. Di dan to siguro maamuan ijay lugar tayaw. Ay, wan, paumayan niya Amarillo. Bantayan na ka dito ospital. Agawi dakbait tayo nakagpakan iti dingwan ijay balay. Ni, anyat sa ngitam ngay. Pasyanak lang amin iti anak ko nana. Pinanawan ti ama na. Intarayan na kami. No nagpanunot ka ko mga minanaimbag gidi. Di sana kasta tinagtungpalam. Ang amala, at daditan. Ay wanam kit dita anak mo. Sapay naglukmag. Nagkiyot ka pukok. Nana. Basta di mon ulitin ti kastaan na pagteng mo Pilyam to na naimbag ti pakin na yatamwan. Di kag dardaraso daws. Adoy ti tangdan mo Amarillo. Tangay nakarwaran ta anak ko'y ospital. Mabalin mo ta agawid. Ay, napuyata na ka nagbantay iji ospital nana. Mabalin ka na nga iridip ko biit dito sa payaw. Agawid aktaw na maramdama. Sige. Iturog mo nga raud. Tagluto akiti pang maluman tayaw. Mang malum kan tupay sa kagawid. Agyamanak nana. Ay, manot tawon yawn. Ay, bakit ako nasuro ko na 6 steak. Ay, mabalin pa ay. Mabalin pa ite. Mabalin mo pa iti makiasawa. Ay na, no adda plano ka makiasawa, idi pa'y lakuma, Amarillo. Linipat kunday ta sa asawa. Apay ngay, sayang ti kinapintas mo na. Amam, napimpintas ka man ngam jay anak mo. Saan mo akarupropan ni Alice? Jay ngamin ama na ti kaing ingas na. Kaslasaan mo nga anak. Napimpintas ka ngamin ngam isaw. Uray bumakit kan, rumarlat ti kinapintas mo. Ta nalaing ka ngamin nga agdala. Magtal na ka mamait Amarillo. Uray di nakpasablugan, pakanan ka dito'y balay. Saan ka matapas pasablugan, nana? Nana, lungay agaramakan ka, kayat nak nga ta. Anya, ay sus, ay isan man natilay bagbagam si ka, Amarillo. Sardengan nak man arabrabakin. Ala, kung na iti agundaway, nana, kinapudno na. Damo pa'y laapan nakakitakin ka idi-ijay ili. Idi gimatang kay tilako kabalot, naglaw kon ti kinapintas mo. Itataka na yun ng tiyo umay ko diti balayaw. Rimusing matan ti panagayat ko kin ka. I love you, nana. Siling. Saan man natilay bagbagam si ka, Amarillo? Apay di ka madurman kanyak. Adayo abak-baketak ngam si ka. Kasla anak kan. Adda aya binaketan kan inubingan kan ayat. Awan, siling. Isa palubusan na kumaamang nyibkas iti ayat ko kan ka. Ay ayatin ka. Kat nakasagana ak amang ikasarkan ka. Kwa. Ay, apay no jay anak ko laangan tarmag. Ta, isuti bagay mo nga asawaan. Awan riknakin ko na. Si Kati ay ayatag. I love you so much, siling. Anyat pang panunutan nyo, nanang. Nagadayo tinakaiturungan ti imatang nyo. Ay, mariribo ka na kanak ko. Apay? Ay, kasano nga taday to yan?
No kaano mo tabi makita kun iso matipan nakarik na kiti kastoy. Di kay maawatan, nanang. Ay kwa, agar aram ngamin ni Amarillo kanyak. Kani, adamutin panagayat ko kang kwa na anak ko. Anya, kat ubing kayo pa'y mat. Nasurukla a 60 Mabalin nyo pa'y ti makiasawa no kayat yo. Total, nasingpet mo't dayjay nga Amarillo. Wan ngam, ay, kasano day tuyen ngay. Awan mo kidi makunak kang kwa na anak ko. Kat agyaman nak ano maawatan nak. Kat aklunan yun Ay, no aklonak. Anya laangan nga ti sawan dagiti tao. Damuda, sika ta asawa na. Sa ita, siyak gayam ti kasar na. Di ibagadan nga inagaw ko kan kanya Marilyaw. Kat ibagayo apam maranglaang ti amin. Naimbag no mamati da. Nay, nagkuyog kayo mo't itim anugang mo Marisiling. Apay adiyo kadwa ni Alice. Kun papananyaw. Ay kwa. Kwa, Maridalen. Ay, jak amo no kasano nga ibagak daytoy kada kayo. Ay kwa, ay kinapudno na. Pinagparang mila idi nga asawa ni Alice na Amarillo. Ngam saan ka day? Kung kunamila ang dayjay. Anya, Da kami ka di tiagayan ayat ken na Amarillo, Mare. anya. Di ka man mangrabak, Maray. Manglukloko ka mo't. Saan man, Mare? Talaga ada kami ken ni Amarillo tiagayan ayat. Katnay, umadanin ti panagkasarme. Anya. Oh, jackpot yan, Maray. Manugang mo, asawaam. Adakit kastan. Dokasta. Inagaw nga rod. Ani Marisiling jay asawa ti anak na Maray. Wan nga taa. Jak ko mapatyon nga agayan ayat da. Ngam naglailo damit iti tunggal maysa. Way, nakitak mo't lang ti panagkuyog day ti naminsan Maray. Anya laangin nga ti may bagajay anak na. Inahagaw na mo't jay manugang na. Saan ko nga inagaw ni Amarillo ko na langarudan? Ha? Mamin ano aya mga ibagak apam marang lang ti panagasawa da Amarillo kan tanakaw. Kasano aya ti pamay aka mangilawlawag kada kayo. Ne, di kagungat amare. Mas daaw kami lang amin. Kasanaw, ibagbagayaw nga inagaw ko na Amarillo ko sa amay. Ay, awan nagkinawatan day tanakaw. Kampay idilaang dayjay. Ngam kinapudno na da kami tagayan ayat kanya Amarillo. Naawatan yaw! Siling darling, nakalidliday ka manan. Saan kan samot na naragsak iti umadani na panagkasarta? Ditan sa patuloyan ng tikasar, Amarillo. Anya, naiapay ngay. Masuro na nga main kadagiti kalugaran may. Siyak mutin ti pagchichismesan da. Ibagbagada pa nga inagaw ka kano ka ni Alice. Kahit umdas ka din day ta apakaupayam. No talaga nga ay ayatin nak, ilaban mo ti panagayat mo kanyak, takas taak mo't kan ka. Adumot lang ti negatibo amang mangagaw, ang baybay aklang. Jak ikan kano ti sasawan ti tao. Bayam ngurayan niya ti bagbagada. Awan pakibyangan da kadata. Amarillo. Saan kumaaday ta ti pakaupayam? Ngam no kayat mo, uray ag secret marriage talatan. Unsa? Ta sigurado apag sasaritaan datan tumalaang inton kaaldawan ti kasarta. Sige nga ron. Kadno malpas ti kasarta, agawid tan iji lugar may. Tapno saan na ta makikita ditoy. Kasano ngay ta anak ko kanta apukok no panawak idaan. Kasaritam idan no kayat dati sumurot ka data, ta ikuyog ta idan. Saanan, nanang?
Di kam sumurutan, tawan agbantay dito'y balay no panawan tayo. Kat kasano kayo nga rodan ngay. Ay na, di da kam pagdanagan nanang. Kabailak ti agdiskitar para iti pagbiag mi. Ken inawagan nakgayam jay ama ti anak ko. Kit nagkari amang ted iti suporta ti anak na iti binulan. Ay ka nasayaat nga rodano kasta. Nanang, iso adidak pa kadanagan. No para kanyak, may mayat no ijay lugar da amarilyo ti pagnaadan nyo. Tapno maliklikan nyo ti makangag iti saan anasaya at kadag iti kakalugaran tayo. Ay, wan, tama ba inak? Ibagbagada ngay nagaw ko ni Amarillo kang ka. Ala, saan abali ta saan mat nga agpaiso nanang? Di yu ikan kano dagit ang ibagbagada. Apay nga ya sinaanak mo Nabel. Awan mo mo ka basol ko kad ka. Ngam no adamaan. Sorry. Pagkawanan na ka, Bel. Sorry, Garda. Saan natati na ikari para ditong kalmaysa. Ibagam tagpaisukan niya. At dan sa bali ka ay ayataman niya. Diyak ilibak, Garda. Naitati puno. Kunaktupay ka. Bayanaramin mo ti kastoy kanya ka, Bel. Apay! Pautangan nakman, kabagis rin na. Pangusarami ti kwarta ka bagis. Pagbayad ka o ni Garda. Nagsina kami nga minain kit ang mga nusingirin na kiti nagasgastos na kanyak. Anya, apay nagsina kayo ngay. Kano nakaragragsak kayo iti kalabas. Hindi na ita, kabagis. Saan itan? Apay, anyat nagsinaan nyo aya. Yakon ay ayatan ni Garda. Andan sa baling ay ayatag. Kasapulak mo't ngamin ti anak. Isa nagsapulak iti ubay. Na, agraraman ka mo't, Abel. Ha? Laklakayan kang nga magragot ka pa'y lamadan ni ti anak mo't. Siyam nagiti anak mo, kurangam pa'y layda. Adapay ka apo ko mo. Basta mailiwak ang madaan iti baby, kabagis. Alam, pautangan na kaun. Sigurado kami na singirin nak ni Garda. Tawan pagbayad kaw. Ayawang kwartak. Adapang usarak iti basit nga urnong kaw. Iso pasensyakan ka bagais. Lukas pangarigan ta singirin nak daw. Si Kaman ti makaamo makisarita kin kwa na kabagis. Please, uray tagayim mo mag. Ay, ala, wanan ka bagais. Abel, kaya't ko ti mangga a violet ti color niya. Nekit, pangalak nga iti kasta amangga muna asawa ko. Awan mo't kasta amangga nito'y. Kat nagbiro ka Ada ngamin makitkita kiti social media kasta. Iso nga isapulan na. Sige nga ron asawa ko. Agbiro ka. Singirek jay kabagis mo, Rina. Nagadok tinalala na kwarta kanyak. Saan la kwarta? Pati kagawaan. Jay dakala refda. Siyak tinanggatang iti dayjay. Ay kat, adakan ka Garda. Desisyon mo dayta. Gampanag kunak, awan kwarta jay kabsak ko. Iso ano mabalin, hulugan nan at utang naken ka. Apaya saan nga iso ti umay makisarita kanyak, Rina. Iso ti umay ditoy. Mabain nga men, Garda. Ta siyempre adda basol naken ka. Awanan pain nga minday jay akabsat mo, Rina. Nagado nga inkarkari na kanyak. Kunana nilang patay ti mamagsina ka na kami. Uray lakay kan bakit kamin. Adupay ladag iti arapap mi. Agama, dinadahil na dagita nga arapap mi. Mangilawlawan na jay at tao.
Ala, siya kung tagkid daw iti dispensaken kagarda. Pasensya kan pakawanem ko man di kabsat ko. Saan kumita kanunungan ti naramid na. Ti panang pasakit na ken ka. Ngaman niya ngay, at daditan. Awanan ti maramidan tayo garda. Inret-retumpay lang amin idikanyak na di akabsat mo rin ah. Ha? Imbagbagam anasingpet, nagagat kan responsable nga asawa. Kastama ngamin, iti day di asawa na. Saan ang nagbababae apulos? Italahang garda. Kinwartaan naklaang da di akabsat mo. Iso masapol nga isubli na amin ang nagastos ko kan kuana. Kinasarita kun ni garda. Imanugot iti hulugan. Hulugan ti utang mo kang kuana iti binulan. Ay, no ar-arigain, saan ko nga utang dagijay? Tain regalo namat kanyak dagijay. Ay na, di ka nagkalintagan. Basta bayadam ti nagastos na kang katapnawan rere. Siyak ti mababain iti kasto nga raramidam. Nalangarod hulugak nga raod. Apay, di mo inay ayo aya ka bagays, kat gayim mo bay. Binulbulat sing mo kumakamin Di nakman iramraman iti daytoy Abel. Mababain na kun ije gayam ko. Nawapay ngamin ngayon suka mo Nakakita kalat ububing, sininaam mo tanadagos ni garda. Ay kat kasapulak mo't nga rod ka anak ka bagays. Ay, adula amin day tangay bagbagam mat. Siyam tinagbalin nga nakmaun. Nagadupay ta po kumaun. Ngam kurang ang pailang dagita. Diyak kamukang ka, Abel. Primaw, insang petkon diti balay ni Mona. Tiyag balin may kadwa nga inam. Ha? Agmano ka kaninanang mo Ay na, saan na Bel? Babakutin nakmatlaw na yan? Nagubing mat tinobya yung tatang. Ubing pangam siya. Ay kahit anya ko talaga akasta Mga sawa kay manan kat lakay kayon. Diyak pala nakasasawa. Mga sawa kay manan. Ay kahit alis tombot ngamin ti agarim No agkapoy-kapoy ka akit talaga malumbaan ka, primo. Love, makakatkatas Itimplaan na kitikatas ko. Ay, wan mo na asawa ko. Mabit lang wan. Agi papudot akit idanaom. Nakamamuan ayan ni tatang mo iti dayja babae, primaw. Diyak man mo, ante. Napidpidot ng sabot na iya beer house na iya babae. Naulawan dya ma'am, iti kinapintas kan kinaubing tinubya na. Imbes na naragsak da kan ni garda, kalat mutan ngayon suka na. Wan nga rod Anya nga tangay ti kinayat na iya ma'am. Diyak mo ante. Saan mo tabak nang ni tatang? Kan lakayon. Sapay masikog ka nun di babae. Anya! Ay, talaga nga ro dati nakderan na dyan baga na kaya naman nanti maadaan iti baby. Makapasuron nga ron ni tatang ante. Kakaasya kakan kantyawan na iti kakasinsin ko. Inaatiw nakano ni tatang, ta nakaasawa man rin. Dinto asya kat awan pailaan. Kanya pa lang amin ti kukum ngay makanakan. Mga asawa ka ngaminan, Sino nga iti asawa kat awan mo't nobyak? Kat, mangsapol ka na iti armam ta mga asawa kan. Ay, kapilitan sa kastaan ti. Tadyak kayat ti makan kantyawan. Masapul nga unaak ni tatang nga agkasar. Iso nga agsapul akit di man iti armag. Muna asawa ko. Urayin nak dito'y paradaan wine. Tainak pa gumatang iti naimas asidaan tayaw. O sige, darasama. Diyak kaya ti aguray iti mabayag. Wen, partakak asawa ko. Oy, Abel! Agbayad ka na. Uray paunala abayad ka na kasapulak ti kwarta. Ha? Anya ka matin garda. Ilugar mo mati panagsingir mo Nagaduti tao ngagdengdengag. Abay, ibain mo ti utang mo? Aglawak tupay dito
Hoy, tapno maamwanda a kinukwartaan na klang gidi. Agbayad ka kit din. Awan pa'y maitid ko ita. Umaya ki jay balayo inton bigat. Agtis kitar ka. At dan di tatang mo, primo. Ay, awan da, nana. Napanday di lugar tinobya na. Ay, talagang samot nga itartarayan na ti utang na kanya. Ha? Ala, sumber kayo pa ya. Agkapi kayo, nana. Sanan. Nakababain mo't. Anya ko man ti pagbainan nyo. Alakit din, sumber kayo. Naglingtaak ititugi. Naimas nga ikapi na dyan. Ay, paborito day tatugi. Alaman nga rod, primo. Kitagyaman na, no pagkapyan na. Primaw, nakitak mo tanapan ni Garda ije balayaw. Nagbayag mo't sa nagawid. Apay, anyat inararamid na dita balayaw kawam mo ni tatang mo asingir na kuma. Nagis-istorya kami, ante. Naimasan na tinagkape kanangan ititugi. Anya, Nagustuhan na tiliningtak at tugi. Di namat mapanawa na. Naghirit iti namin daw. Ken ore ti rice coffee nga impakapik. Nagustuhan na. Namitlo ang naghirit. ay, kastaya. Ay, mabit lang antay. Adda awag ko. Hello? Wait. Naglokaw. At dalay mawag kang kwa na pinanaawan nak dito yan. Apa yung mga sawa kayo na tatang? Ikasaryaw, tinobya yaw. Wan ko mga raud. Anyam kurang paymet ti kwartak. Agurnungak pay basit. Sapay adda utang ko abay bayadak. Paunandak pay atatang. Anya, kasano apaunain ka katawan met nobyam. Di yula mo Ado, ti agpapaaram kanyak. Ngam pilpilyak lang amin ti agbalin nga asawak. Ay, di ka unay agpili-pili. Ta narigat tinapili, primaw. Nasingpet lakit day, mabalinan. Awan sirbit kinasingpet, na awan mat kwartana, tatang. Ha? Praktikal ti biyagitan. Iso amasapon nga agbalin tayo awais. An-anwam kinasingpet kan napintas wano ubing no awan mat kwartana. No awan mat trabaho na. O di awan serbina. Sa nabali para balay dan tumut lang. Da tayo matalalakay ti manggad. Saan nga uso itan ti kastatatang? Babae itan ti agtrabaho para ti pamilyada. Anya! Ay na, si kamanan ti masabat ko, Garda. Ay pangaasim ka di ha? Di nakpay na sing-singiran. Tanay, agproblema akiti kwarta ita. Di ka madanagan, Abel. Saan ka nasingirin? Ha? Agpaisaw, Garda? Ramrabakan naksamot laang. Saan? Pudno ti ibagbagak, Abel. Promise. Jakon singirin dagiti inintid ko ken ka. O saran yo kit di iti kabarbaro anobyam. Agoray ka. Naisem ka ita. Saan nakadain akagura? Saan, Nabel? Ang di mundamagan no apay. Basta di kan agbayad kanyak. Ta saan kan nasingirin? Papanam, primaw. Di ta balay da na nagardante. Manan, kanayon kamot na mapandita balay da. Apay anya tararamidam dita? Kwa, ada ipatpatrabaho na kanya kante. O sige, mapanakon tanay, aldawain. Labsan kayo nantay. Na, inaldaw mo na mapanti ka anakak dita balay tigayim kaw. Handa nga tayo ti paparamid ni Garda kang kwana. Intan ejay ilirina. Inta agpaparlor. Ilibre na kaya, Garda? Wen, intag papukis. Kagpasan na agpakulor ta iti buok. Agpakukuta. Ken agpasimpata iti kiday. Nay,
At dan saki di atin daram nga okasyon na, garda. Awan, masapol ngamin nga agpaubinta, tapno sana madlaw as senior citizen tan. Ha? Nagruna no adda ubi nga agararum ken ka. Awam met ubing agar aram kanyak, garda. Sika siguro, Kagangay na makaisumaksika. Ada pa'y gayam, taste ko kadagiti babaros. Mga asawa akong tatang. Ha? Nayasinaw ti asawaam. Adan ayan, ubiam. Adan, isong asawa akong. Asinaw. Ni Garda. Anya? Garda? Asino ang Garda? Ni Garda nga eksyo Anya? Nagloko kan? Saan ba natila aramidem primaw? Amaw ka mang rabrabak kalaeng. Pudno ti bagbagak tatang. Seryoso ak. Anya? Apa yan ni Garda ngay ti asawaam? Nakadudit babalasang isupay laeng may. Man ano ko ma? Awan dagas na, tagpada kami anawaya. Uwan ang ex ko na ijay. Kature eksyo matan. Nagsina kailangan rodan. Akay, sublatem may. Subrak sublatem. Anya ko ma? Nawaya nga rodan. Ay, sana mabalay. Sinaam ni Garda. Mangkita kay di sabali nga asawaan. Basta asawaak ni Garda tatang. Iso ti ay ayatag. Imposible na ita primaw. Awan panagayat mo ni Garda. Bak nang ngamin, iso akayat mo nga asawaan. Basta asawaak. Kayso ti type ko. Agin inayat kami ka ni Garda. Asawaak no kunak. Asawaak. Primaw, talaga ayan ni garda ti kayat mo nga asawaan ka anakan. Wanante. Nagtulagan men ti panagsimpami. Ay nakaanakan, di ka pa'y lagdardarasudos nga desisyon. Tanarigat ti may lawan. Panunutom kumapay na yung bagday tapang ngedeng mo. Napanunot ko ni iti namin ribo ante. Asawaak ni Garda. Ay, Primaw. Awan bibiyang ko iti ibaga ti tao kada kami. Basta nasara ka kun ti babae apara kanya. Kabagays, pang-asim, upayem ni Primaw. Ibagam ta di na ikaskasar ni Garda, takababain. Anyalat sa wunan na iti taon, ekskaw asawaan na. Nakasarita ko ni Primo kabagis. Talaga desidido na mangikasar ka ni Garda. Awan maramidan tayo ano talaga nga iso ti kayat na nga asawaan. Nagloko mo't na dya agardan. Tinutupan na dya anak kaw. Awan magkididakes na at nagpadada mo anawaya. Unangam respeto ko mamit Agpada na nga awan respeto na kanya kitikas na nga aramiden ta. Apay kabagis. Rumbang nga ta respetuan na kanigarda iti panang lokom kan kuana. Ha? Nalipatam sa amatan na si katinagbasaw. Pinasakitam ni Garda. Iso nga itatan na kay liwliwagan. Ada magkarbangan na nga agragsakmanan Iso abay-bayan tayo idan, kabagis. Inton bigaton ti kasarta, Primo. Wan nga rod. Excited ako ng Garda. Tinak ka di ibain, Primo. Nga uray baketak nga asawaem. Anya ko mati ibain ko. Awan bibiyang day ti panaginayat ta. Thank you nga rod ano pudno ngay ayaten na. Talagamat nga ayayatin ka. Ikasar ka nga rod ayan o di ka ayayatin. Wan matkit di ala, agawid ka nga roden. Tapno masapa ta ang maturo para inton bigat. Sige. Babay nga rod din. Kis na kon atin na kon. Aha? Sika kit dimot. Sika ti bangagag kanya. Ha?
Ay, wala niya. Alang arod. Babayin. Primaw! Oy, Primaw! Agring ka! Apay ay tatang, parbangon pa lang. Ay nabumangon ka tayo kakitaan ni Garda. Naatake ka na o kat adda sa ospital. Anya? Kat, kumusta ni Garda ngay kaanakan? Kasya, baldado lapta ante. Kat, mapan mo ka di bantayan ije balayda? Jak mapanijayan. Mga yabay ti mga sikasukin ko na. Adumot ti kabagyan na. Na, apay ngay akasta ka ka nobyam dayjay? Idi saan itan? Inutil mo't tan. Jakon kayat ni Garda. Na, apay ngay akasta ka? Itaki di kumakasapulan na ka ni Garda ka anakan. Apay ngay adimon kayat? Jak kayat ti mga sikaso iti inutil. Siyak kat ti pagbalinan na caregiver nan. Manjak mo't ante. Aniya! Nanarina, da kayo kanumod ti kayat ni nanang mi ang mga sikasukan kwa na. Ay ka, awan problema kanyak balasang ko. Agsubli kami nga minan ija abroad, nana. Kitawan kadwa ni nanang mi. Mala, siya kun ti mga sikaso iti inayo balasang ko. Ay na, agyaman ak nana. Di kay madanagan. Nayunan mi ti swelduyong. Dakkel matgayan ti sweldoyo ang mga asikaso kanina na Garda ante. Wala, doble ti sweldo ti katulong iti sweldo. Nagmayatan. Siya kon ti mga sikaso kanina na Garda ante. Ay saanan! Di ka lagbain. Idi mo nga da sweldo, magagat ka na mga sikaso kan ni Garda. Imbis kumasi ka tinagdisnodo ang mga sikaso kan kwa na iday. Tas ikatinubyo na. Ngam tinalikod ang matadagos. Agpada kay Layja, ma'am. Di kay lagbain iti kasta nga ramid yaw. Ipadlaw yu launay, arupat kwarta kayaw. Di kay lamasyan iti gayam kaw. Kwarta lang ti habol yaw kang kwana. Mangibabaing kayo kiday.